Нөрүөн нөргүй буолуохтун үтүө санаалаах Сахам сирин олохтоохторо. Дорооболорун, күндү көрөөччүлэр. Көрдүмүнү Үттүмүнү биэритин саҕалыыр уонна эһигитини кытары бииргэ буолуохпут Александр Гоголев. Уонна Ааска Лукин. Дьөрө доҕоттор, эмиэ ханна-ханна кэлэн тураллар диэн ыйытар буоллаххытына. Биһи бүгүн кэлэн турабыт Былатыан Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар. Үгүс саха киһитэ бу Саха театрыгар кэлэн испиктээкил көрбүт буолуохтаах. Ол гынан баран. Быыс кэннигэр испиктээкил төрөөн тахсарыгар сүрдээх элбэх үлэ-хамнас күөстүргүйэ турар. Ол үлэһиттэрин биһи бүгүн эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Иһитиннэриэхпит! Биһигини да бииргэ буолун. Спектакль буола турар да. Спектакль репетицията буола турар. Ээ, репетицията е. Эрэ күндү көрөөччүлэр көрбүт курдук бу саҥа спектаклы туруора сылдьаллар. Репетиция түгэннэрэ. Тимон Мэһэдэмихай аска. Бу эн онтон Аха театрыгар үлэлээбит хамсаабыт киһи кистэл буолбатах. Ол миинээр олоҕу сүүрдэ билэр буолуохтаахын дьэ билигин ханна баран көрөбүтүй? Туох үлэһиттэрий? Мин үлэлиэм эрэ думанна мин алта ыалы быһа бу Саха театрыгар дьиэм курдук олорбутум. Ол иһин билигин буоллаҕына үөһээттэн аҕалыахха, онно буоллаҕына тыаһы, ууһу, уоту, күөһү оҥорор дьоннору кытары билсиэххэ. Манна бааллар. Геолог сыбдыйа дьар эрэ. Тыас устакка охтаах. Репетиция. Нөрүөн нөргүй буолуохтун Саха театрын көстүбэт эйгэтин үлэһитэ. Дорообо. Ааска диэммин. Көр Аркадий диэҥҥин. Көрдүм ини, иһиттим ини диэн биэриттэн сылдьабыт бу Саха театрын көстүбэт эйгэтин туһунан биэрии оҥоро сылдьабыт. Эн тугунан дьарыктанаҕын? Мин художник по свету. Художник по свету диэн бу сыанаҕа уоту-күүһү Художник по свету диэн бу сыанаҕа уоту-күүһү туохтарын ханнык уот кэлиэхтээҕин ханнык атмосфера атмосфератын оҥороҕун диэх. Уна хата ол сценарийынан буолбакка бэйэҥ көрөн холбугунна. Оҕус режиссеру тэҥҥэ оҥорор буллаан. Ити кытарта диэтан ити кытартын да. Вот кытарта бэйэм көрөр буллаан как художник тугунан. Бу сыанаҕа манна булуохтаах, бу сыана туох диэххэ эбитэ. Манан тоҕоруохтаах. Аркадий, олох таҥара курдук эбиккин дии. Наада буоллаҕына ыйы холбугун, наада буолла күнү да тыктарыаҕын да. Наада буолла ыйда оҥоруохха, күндэ оҥоруохха диэккин. Олох оһуобай да идэлээх киһи эбиккин. Кып-кыратык кэпсээн ыл Саха театрын туһунан. Мин үйэм тухары Ньурба театрыгар үлэлээбитим. 25 сыл, 24 сыл. Онтон бу былырыыҥҥыттан Саха театрыгар кэлэн үлэлиир дьон. Бу барыта кунуоппалары баттааҥҥын ити халайаҕынна. Туох кнопкалары баттаан булбатыртым. Барыта компьютеринэн? А, компьютернай туохтаах. Холобур биир эмит анартах тугун лампочкан умайан хааллаҕына эмиэ бэйэн тахсаҥҥын эрийэҕин да? Уох манна биһи биэспит. Эрийэр дьоннордооххун диэ? Эрийэр дьоннор бааллар аха. Эн кнопка баттааччы киһигин? Мин булана Художник по свету. Художник по свету. Оны лампарьясилер диэн да. Тоҕо лампарья был. Оператордар диэн ба, худу оператор диэн ба, заведующий диэн бар, оператор диэн бар, художник по свету. Режиссер инник этэн иһэр да. Бу мана күнү күнэ хаҥата кэлэр эбит, туора көстүбэт диэтилэр, ону һырдатан биэрдилэр. Бу ээ итинник диэн баран бу киһи бу һырдатан эрэ. Вот туохту репетиция буола турар, ну блин, ты бүгүн киһи спектакль буолуохтаах. Онно ити туох туолоробут. Биир да спектакль эйигин оһоҕочоҕуна табыллыбат. Оннук буолла. Аныгы үйэ оннук. Чэбэлэбит Аркадий үлэтин кырдык кырдык билистибит үсейт өлбөх таһарылаах үлэтэ. Күн күнүн нар тыга турдун, ыйын нар бар боллун. Онно сөт туох диэххэ Лампочкаларын умайбатынар. Оннук. Лампа умайбатын сыаналаах лампа. Дом! Билигин буоллаҕына бу манан ол ол дьики баран иһиэххэ тыаһы ууһу оҥорор киһини кытары билсиэххэ. Эбэтэр звук. Үлэ хамнас күөстүөр быатыр. Бааска диэн мен Ааска диэн аатын кими? Аа бу Хака театрын биир тутаах үлэһитэ. Туох диэн буоларый? Үлэ хамнаан. Звукорежиссер диэн, оператор диэн. Звукооператор диэн. Ол эбэтэр оччоҕуна бу манна тахар тыаһы-ууһу холбооччу. Барытын ыытабыт. Оны ханта холбуугун дьара манна баһаастык күндү көрөөччүлэр битигэр бааран биэрэр. Артистар репликаларын истэн олороммут көрөн олорон ыыталар булбут. Ээ бу хуруллаа дьалар диэ. Гром дождь. Эти репетиция кеме бұрын хорунан бараммыт. Репликаларын истэн олорон ыыталар. Маам би Аркадийга дьыппыт Аркадий көрбүппүт кини күнүн ыйын оҕорор этэ хэп. Эн буоллаҕына манна ардах ыйын түһэрэҕин быһылаахта. Тыаһын уһун барытын оҥорор. Этиҥ эттэҕинэ эн этэҕин диэ. Мин этэбин. Онно музыка ыйын тыаһыыр буоллаҕына күндү доҕоттор. Бу аатын холон ким диэн этэй? Коля. Николай барытын оҥоролор Эмиэ таҥара эбиккин дии. Таҥара. Николай. Уопсайынан кыратык үлэн процеһын кэпсээн биэрэр биһиэхэ уонна биһи көрөөччүлэрбитигэр. Харай. Тыас-уус бастаан режиссер быһаарар буолла хайдах спектакльтан тутулуктаах туох музыката наадатын хайдах стиллээх спектакль буоларын онтон ону барытын оформлением звуковое оформление оҥорор киһи биэрэллэр ол спектакль оформление музыкальное оформление оҥорор киһиэхэ онтон ол киһиэхэ биһиэхэ биэрэр музыкаларын барытын онтон манна олороммут бэйэбит таламмыт хайааммыт истэммит таһаарар буоллахпыт. Тыас-уус барыта тус-туһунан да? Испиктээкил аайы. Олохолор бу манна ыт үрүүтэ баар булааны ол ыт атын испиктээкилгэ үрүөн сөп дуо? Үрбэт. Барытын манна хаҥаттан олгуратан оҥоробут. Төһөп Ньукулай, үлэн таһаарылаах буоллун, элбэх тыаста-ууста. Уонна көрөөччүлэргин соһута тур. Дьэ күндү көрөөччүлэр, этэргэ дылы Саха театра эмиэ олоҥхо курдук. Үөһээ, орто уонна аллараа дойдулаах. Биһи буоллаҕына иһи билигин үөһээ дойду таҥараларын көрбүт буоллахпытына, орто дойдуга түһэн орто дойдун олохтоохторун кытары билсиэххэ. Ол эбэтэр Саха театрын туохтарын ити сэптэрин сэбилгэллэрин барытын мунньан олорон холдовкатыгар саһыара сытан наада буоллаҕына хостуур киһини кытары билсэн көрүөххэ. Көрдүм ини иһиттим ини диэн биэриттэн сылдьабыт. Ыалдьыттыы иһиэхэ. Дьонун Хахабы сирин олохтоохторугар бу эһиги үлэҕит хамнаскыт туһунан бэрт кылгастык сырдатыаххыт дуо? Астана аккын олугун. Мин былана Петрова Галина Петровна диэммин театр көлүлээбитим. Эттээх мискэти биэрин диэтинэ. Чэ, бастаан биэриэххэ эттээх мискэбитин. Эттээх мискэти. Кай болта? Кэпсээнин туғанидылар. Кимде? Көрөс тэһдибит. Ай, дуо. Түшү. Жит. Кит бу барда. Дьэ бу көргө курдук бу артистар кэлэннэр, Галина Петровнаттан кэлэннэр ити наада, бу наада диэннэр бу дьэ бу реквизит ылан. Осы киһибит эти мыынан игиннир аа. Ити ылан манда. Нere? Көрүҥүнэн иин көрдөххүнэ кынчык киһитин сиэх киһи курдук ыйдар. Уонна күн аайы бу маннык дьэ бу реквизит биэрэҕит, ылаҕыт. Миигин күлүү гынан, ну, типа шутя этэллэр самый театр самый бай дьахтара диэн. Туох бай дуол киһи өйбөтө ахтыбатах холобур ити биэни серебряный туохтар тураллар диэти. Ыраахтан көрдөххө барыта хрусталь, серебро курдук. Хакасия тииһэ дьоннор дөрбү сохпүттэр этэ. Ити туохтарын игин, үрүмкэлэрин игин барытын. Бу маны барытын ким оҥорор? Маны барытын бутафордар аллараа дойду дьоннор оҥороллор. Бие орто дьонно дойду дьону ону тутабыт уонна орто бэрээдэктээн уурабыт уонна артыыстарга киллэрэн ити спектаклинэн хайыыбыт. Бу спектакль мала бу, бу спектакль мала бу диэн Дьэ онно адьаха манна компьютеры үлэлиэхтээх. Хас биирдии мелоһыгар иннэтигэр сүүтүгэр тиийэ барытын өйдүөхтээххин. Саабылын нугар саа таһааран бидэҕэ тиийэлээн булан. Оо, оннук дьэ олох совсем табылла. Адьахай оннук гыннаххына. Аны сурунаҕын партитура диэн баар биһиэхэ эмиэ. Инньэни хас биирдии спектакль маннык бу киһиэхэ маннык оруолларынан суруйаҕын бу киһиэхэ маннык, бу киһиэхэ маннык диэн. Оччоҕуна эрэ тыыннаах хаалаҕын. Кып-кыратык кылгастык бу биһиэхэ уонна биһи көрөөччүлэрбитигэр бу уопсайынан үлэҥ хайдах барарын кэпсээн биэрин да ким эйиэхэ биэрэрий хайдах эн үлэлиигиний? Чокулубура хаҥа спектакль турар диһэ. Ол хаҥа спектакль турарыгар художниктар диэн бааллар. Биһи тойотторбут ол хаамай биһиэхэ наадалаах дьон. Декорат сыалны оҥороллор уонна таҥаралар буоллаҕа дии таҥаралар үөһээлэр буотун биһирдибитигэр төрдүс этээстэригин диэбин курдук ол оҥорон биэрбит эскизтарынан бутафордар оҥороллор реквизит оҥороллор һэ или буланы покупной диэн баар маҕаһыынта атылаһаллар наада мысли маҕаһыыҥҥа баар була хуох була бутафор оҥорор ону биһиэхэ аҕалан биэрэллэр бу спектакльга бу туттуллар диэн короче барытын он или була хорохотун артыыстар бэйэлэрэ били оонньуу сылдьаннар походу миэхэ оннук наада дииллэр. Биир кэлэн ылама бутун курдук. Хуох эрдэттэн хаҥа спектакль тахсарга. Ча оннук спектакль оҥоһуллан таххар уонна ол малларын бартын биһи манна уура сылдьаммыт спектакль бириэмэтигэр таһааран биэрэбит. Билимниибит. Ол үлэбит диэн оннук. Онтон би спектакль бүппүтүн гына хомуйабыт. Ол аты биһи репетиция буолуо хаамай кырата чаас аҥарын иннинэ кэлиэхтээхпит, бартын бэлэмниэхтээхпит. Артыыс кэлэригэр бэлэм гына. Онтон барыта бүппүтүн гынна барыта хомуйан бараммыт, бар дьоннор барбыттарын гынна биһи барыта хомуйан баран биһи барабыт. Хатаа биһэбит барытын. Эн ото манна туохтаахын сылдьыахтаах булааны. Халаахын сылдьыаххын ман туох реквизиттэргин харабыллыын тыман ону тытман бухатыр иигун тутаннама бухатыр бухатыр куту таҥнан баран туут хаан хабиргэлин барта бар быһылаахпытта барта бар Дэ күндү доҕоттор Саха театрын саамай баай киһитин кытары билистибит. Нер күндү көрөөчүлэр, театрбыт тохту киэҥэ үрдээх, мунааргын хааскын батыган баан Дорооболорун! Көрдүм ини иһиттим ини диэн биириттэн бу хаха көрдөрөр иһитин компанияттан хаха театрын быыс кэннинээҕи үлэһиттэрин үлэлэрин хамнастарын бу күндү көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрээри, көрдөрөөрү, иһитиннэрээри эһигитин уста кэллибит. Дьарааппы суолбу ким диэн буоларый? Переговорницына Мария Михайловна диэммин. Бу Хааска диэммин, эмиэ Хааска диэм. Һэ, тугун это бу үлэҕит хамнаскыт туһунан туох диэн идэлээх киһи буолаатый бу Буолан сыана кэннин декорацияны сыанаҕа декорацияны оҥоробут. Декорация диэн ити көстөр бу олоппостору, чорооннору, туруоннары. Диэн сыана кэннир уруһуй көстөөччү ди. Айылҕа иҥин туо индиэлэр игин ыраахтан көстөр игин итилер оҥоробут. Бэйэҕит улан бу маны бу кумааҕынан маһынан. Бу декорационный залга манна тэлгэтэн олороммут оҥоробут. Ону. Тигэҕит ууһанаҕыт? Нет, ууһам тигэбит, краскалыыбыт, аппликация оҥоробут. Ээ, ити били спектакль көрө олордохпутуна кэнниэр ити хотойун көтөн дабайан тахсары. Вот это итилерин оҥоробут. Дьэне хайдах оҥоһуллан тахсар? Дьэ режиссер дим маннык гынан дии, доҕо маннык гынан дии бу. Оформитель эскиһинэн биһи оҥоробут. Бу маннык буолуохтаах. Кини лиискэ оҥорор. Аха, бүтүн световой интугун бартын оҥорор, ол кэнниттэн биһиги манна метровойга бартын улахан размерга таһаарабыт. Ол эбэтэр кинилэр фантазияларын эһи дьиҥ олоххо таһаарар. Аха, биһиги кинилэр кинилэри таһаарабыт. Дьүгүннү көрөөччүлэр, артыыс сирэйин, хараҕын, баттаҕын оҥорор сиргэ кэлэн турабыт. Баттаҕын? Киирэн көрөххөй. Нөрүөн нөргүй буолуохтун театр эйгэтин көстүбэт үлэһиттэрэ. Уруй айхал! Хай бу артыыстар олороллор эбитти. Спектакльга бэлэмнэр олоробут. Аха, бүгүн Тит Андроник. Тит Андроник. Андроник. Хахалы. Хас спектакль батахам маны краскалатахан. Отон бу вообще отон наһаа да спектакль ай буолбатар краскалатааччыбын аха. Надо буоллаҕына дии. Надо буоллаҕына. Если нужно. Эн тугунан дьарыктанаҕын? Аатын хуолун ким диэн буоларый? Валентина Васильевна. Грим гримҥэ көмөлөһөн уонна баттахтарын оҥорон биэрэбин. Артыыстары. Театр артыыстара даҕаны элбэхтэр быһыылааҕа. Хас биирдии киһини бардын оҥороҕун дуу? Да суох. Хас биирдии Сөбүлээбит киһигин диэ? Суох, сөбүлээбит диэн буолбата. Ону по сложности главный роль ролга оонньооччуларга үксүн. Сложно еттин. Ага. Математика кырыяҕа дегенде? Кырыйан аа. Спектакль бу артист тарахай буоллаҕына эн ылаҥын тарахайдаҥ эбэ. Оти кырдьык спектакльга артыыстар хорохор тарахай буолаллар, атын спектакльга кэлбит баттаҕа үүнэн хаалбыт буолар. Ити эмиэ эн оҥороҕун дуу? Да. Бу манна биһи көрөөччүлэрбит көрбүттэрэ буолуо, саҥа дьыллааҕы биирибитигэр биһиги наһаа үчүгэй кылбачыйа сылдьар Дед Мороз уонна Снегурочка буолан таҥнан сылдьыбыппыт. Бу эһигиттэн Саха театрдарыттан уларсыбыппыт. Эйигиттэн Валентина. Эйиэхэ ол иһин махтанабыт. Спасибо. Чэ кыратык кэпсээн ылынна үлэн туһунан. Хайдаҕый, төһө ыараханый? Туох уустуктара көрсөҕүнүй? Туох олох очурдара манна кэлэн эйиэхэ тэбэ хатыыллар, иҥнэрэ хатыылларый? Тугу кыайаҕыный? Күнү быһа. Туох үөрэнэн хааллахпыт биһиги үлэлээммит. Үлэлээбиккэ хас сыл буолла? Оо, мин 32 сыл буолла үлэлээн. Оччоҕуна туох баар спектакльга кэтиллэр таҥас сап барыта бука барыта эн илиин нөҥүө ааспыт эбит. Жоқ буоллааччы ыраатта. Урукку Чарайыт театртан ыла опера балетка үлэлээбитим. Уонна бу үктэн аһыйдьабын диэххэ. Тағыттан үөрэнэн хаалан хайдах гыныахпытый үлэбит хайдар театр биһигини маннык тардар курдук. Театр ыыппат диye. Театр ыыппат да ылайарбытын да хороҕор умнар курдукпут. А конечно ыараханнардаах күнэххин үтүк, күнэххин костюм таһыытай диэн. Атаах үчүгэй үөрэнэн хаалбыт буоламмыт оҕолор кытта үөрэ-көтө үлэлиибит. Биир спектакльгэ кимтэн ыйдахана дьэр хас таҥаска этиллэри холбура. Уһаха театрын алтуон артыыстаах этэ да? Элбэхтэр. Ото ону барытын таҕындырабыт. Бааммыт бүрүдүрү хасыккытыгар тиийэ. Тоҕон алаҥҥа дьэ бу спектакль бу алтуон киһи барытын таҕындыран гэ. Таҕындырабыт. Оттон ол таҥас ханна уурулла сытар бу көп хоско барыта ханна? Түөрт складтаахпыт биһиги. Склад иһэ барыта таҥаһынан туолан турар. Барытын Эйиэхэ эрдэттэн этэллэр бу нэдиэлэҕэ бу ыйга маннык спектакльлэр буолаллар диэн оччоҕуна эһэ ону барытын бэлэмнээн үтүктээн уже бэлэм оҥордум маннык. Репертуар тахсар онно биһи эрдэттэн бэлэмнээн үтүктээн уже ыйарыллыбыт гримеркаларна. Ол үчүгэй дии. Онтон холобур ичи таҥастаргытын иһин олоххо кэтээччиккит тутаах мээнэ таһырдьа Хуох буллаҕа дии. Валентина кэтэр. Валентина кэтэр эбит. Чэ. Ол иһин да аспыка көрбүтүм ээ Валентина. Туох киһитэ иһэр диибинэ. Король лир туохтарын кэтэн, бэргэһэлэрин кэтэн маһырдар эбит. Эн эбиккин дии. Чэ, үлэҕитигэр элбэх ситиһиини. Таҥастарга хаһан даҕаны туруттубатынар, куруук маннык ыраас, куруук мааны буолунна. Күндү көрөөччүлэр, билигин буоллаҕына бу спектакльгэ иһин сылдьан көрөргүт буолуо сыанаҕа эргийэр, хамсыыр, түһэр, тахсар, киирэр сирдэрдээх ити бу механическай улахан баҕайы хамсааһыннардаах. Ону оҥорор киһини кытары билсиэххэ эрэ. Сыананы хамсатар киһи. Дорообо, аатын уолун кимнин буларый? Здорово, Алексей Михаил диэмин. Михаил Алексей, Михаил диэн. Михаил. Ол мөҕүллүбүт оҕо курдук муннукка олороҕун дии. Хайыл олороҕун бу? Та бу сценаҕа хамсатыы декорациялары хамсатабын, эргитэбин, таһаарабын, түһэрэбин дии курдук. Илигинэн? Илигинэн буота компьютер через. Компьютер нөҥүө? Да, да, механизм через. Хантан көрө, дьэ эргийдэ, ини түһэр дииллэр да. Бу помрештен реплика кэлэр, этот, этэллэр бэлэрэ реплика через барыта. Микрофонуна. Микрофонуна, эттэхтэринэн эргитэбин, түөрэбин, таарабын дии курдук. Сыана эргийдэ, очоҕуна дьэ эргитэҕин. Эргитэбин. Дьэ күндү көрөөччүлэр, киһи барыта билэрэ буолуо, бары даҕаны истэллэрэ буолуо. Театр начинается с гардероба диэн. Көрөргө курдук спектакль саҕаланара аҕыйах бириэмэ хаалла ол иһин бу дьоннор кэлитэлээн эрэллэр, администратордар аан таһыгар көрсөллөр уонна бу гардероб үлэһиттэрин кытары кыратык сэһэргэһэн ылыахай. Дорообо. Бу көрдүм ини, иһиттим ини диэн биириттэн ыалдьыттыы сылдьыбыт эһиэхэ Саха академическай театрга. Аакыт суолга ким диэн буларый? Лена. Лена, иһит тугунан үлэлиигитий манна? Гардеробка үлэлиибин. Гардероб үлэтэ эн уопсайынан хайдах киһи буолуохтааххыный уонна хайдах туохтан тутуллан турарый эн үлэн? Атын үлэ театрга кэлбит дьоннору үчүгэйдик үөрэ-көтө көрсүөхтээхпит. Кинилэр манна сынньана кэллэллэр. Настроениеларын сразу адьаппа курдук гына диэ. Оттон этэллэр дьоттон театр гардеробтан саҕаланар диэн олуһун кинилэри үөрэ-көтө көрсүөхтээххин. Ойбут дорообо. Биһи булааны бу бүгүҥҥү биһи биэрибитигэр аҕабыт сирин олохтоохторугар Саха театрын сыана кэннинээҕи үлэһиттэрин туһунан бу билиһиннэрээри, көрдөрөөрү биэрии усту сылдьабыт. Дьэ бу артыыс киһибиттэн ыйытан ыйытыахпын баҕарабыт. Бу артыыс үлэтигэр, хамнаһыгар тиэх үлэһиттэр бу сыана кэннинээҕи сыана үлэһиттэрэ төһө улахан оруоллаахтарый? Антон этэргилы театр начиная с гардероба диилэ батта дии. Онон булан то бу биһиги үлэбит хамнаспыт барыта бу спектакль таққыыта иһин биир оҕону төрөтөн таһараан курдук буоллаҕат да оҕо төрүүрүн курдук таһаҥа оҕо төрүүбэ. Онно бу биһиги хаамайтын тутаах үлэһиттэрбит ити бойцы невидимого фронта диилэ бата. Көстүбэт көстүбэт көстөөчүлэр биһири буоллахпыт дии. Артыыста ото буллана бу сыны бу да бурудуньята бу тыаһа ууһа бу уота күһэ кинилэрэ уох хайдах даҕаны испитээкэл иһин таххыбат ити бу бу туттар маллар бу реквизиттэрбит барыта бутафория бу кэтэр көстүүмнэрбит көстүүм аҕалан биэрээччилэр хайааччы таҥыннарааччылар наһаа тутулуктаах хас биирдии киһиттэн онтон бу техническэй үлэһиттэрбит баар буоланнар бу биһиги артыыстар баарбыт Үтүө киһэннэн Жакоб. Айка тоҕо. Жакобу биһи билэбит. Жакоб буоллаҕына манна дэ бэйэтэ кэпсиири була тугунан дьарыктанар. Бу Саха театрыгар Ойуунскай аатын, Платон Алексеевич Ойуунскай аатын Саха театрыгар заппос чааны тугун чаа хэбидисиэни үлэлиибит. То бар малын талын бартын эн тааҕын эн капсугар дии. Наһаа таспата да үлэһиттэрдээхпин. Хамаандалыбын диэ. Хамаандам элбэх. Сүрдээх элбэх үлэһиттэргин дьэ бу көрдүбүт, иһиттибит, бу спектакль хаҕаланаары турар. Кытыктаҕына Аҕа махтай бу биир спектакль оҥоһуллан тахарыгар Саха театрын 180 үлэһиттэн 65 алтыы эбит. Уоннааҕыта? Уоннаата техулята уонна суоппардар, гаражтар оннук уборщицалар иҥ элбэхтэр. Онтон технический үлэһиттэр бэйэм бэйэбин кытта үлэлээччи отуттан тахса киһи, 34 35. Траваларын. Бу эн хаҥарар кини куолаһын театры биир гына. Мен мен саҥарабын театры биир гына. Ака суолгит ким диэн болуруй? Мен мен режиссер көмөлөһөччүтэбин. Театрга бу уже 12 жыл үлэлиимин аха. Ити театр тоҕо ирен туох тим болуруй? Туу гынаҕыный бу? Режиссер көмөлөһөччүтэ. Ити режиссер көмөлөһөччүтэ туу гыныхтаа. Зону береллер ити зонуок игин тэмин эттэхпэ береллер хаһан хаска диэн занавес арыллыгыттан хабыллыгар дылы спектакль ити хайдах Бу маннык артыыстар кэлин онтон таххын диэн артыстары игин барытын ити курукпут барда уоппут сабылынна игин сытымы буолла дымы ыытыҥ игин диэн час музыканы холбооҥ игин диэн Үһүс звонокпут буолла спектакль бу аҕыйах секунда буолла арай биһи биһи этэрбитинэн хаҕалаан көрүөн ду три два один Аха, дьэ, звонок бердибит. Испиктээкил хаҕаланна. Дьэ, кырдьык даҕаны театр артыыстартан эрэ тутуллубатын биһиги эт харахпытынан көрөн, эт кулгаахпытынан истэн, сүрдээҕин диэн сөхтүбүт уонна махтайдыбыт. Сүрдээх элбэх киһи үлэлиир-хамсыыр эбит. Онон биһи бу бэрт кыра бириэмэбит кэрчигэр кыайан сиһилии кэпсээбэтибит. Ол иһин аныгыскы биэриилэрбитигэр театр хас биирдии идэтин сиһилии кэпсээн биэрэ сатыахпыт. Иһитиннэрэ көрдөрө. Дьэ, спектакль саҕаланна. Оҥорбут хорсун быһыылар Албан аат диэн аатырар буоллаҕына тоҕо мин уолаттарым албан ааттары атыннык аттаныах тустаҕым дии Ууннар маннык хаанымсах буолбатах. Уолаттарым Илин хорсун ходот, албан аттаах уолаттар. Манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Аныгыскы биэриибит тапталлаахтар күннэригэр ананар. Көрдүгүт ини? Иһиттигит ини?